Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon da·alni gitalgipa video-na. Anga da·alo na·songna ia a·bani video-rangko blog video tariatna am·enga. Na·simang nisoenggipa sakantikon mitelbea. Nikemingna na·simang angming baksa golpona gita ia angni Instagram aro Facebook page-rango follow ka·emingna angming baksa golpona gita man·gen. Kema da·alde ian a·baiba, da·alni video-de ian ong·gen mo, blog video ong·gen, a·bani bosturangko, ta·bilchurangko, ta·marangko mesokatna am·enga mo. Kema chakchike niangpabo aro namnikgenchimode channel-ko gital mande ong·genchim ong·ode, like, share aro subscribe ka·emingna dakchakatpabo aro na·songko dakchakna man·pana gita, return ka·na man·pilna gita angni channel-o na·simang ia maiba na·simangni channel-chi comment ka·e donangpabone, nikemingna anga na·songko return ka·gen nisoemingna, jemangan angko dakchakengachim, anga na·songko darangkoba gualjo return ka·chongmotgen. Nikeming, da·alde ta·bilchurangko bilangaigenok mo, da·alni video-de. Maiko daken video content man·jaenga, iarangkon tariming dongna gita nangaigenok. Nikeming, an·ching joljol video-ko niangna, an·ching bekbek damjana, golpo damjana mo, nikeming an·ching joljol video-rangko niangaigenok, chakchikjawa. Hai, nikeming an·ching video-ko a·bachengna back camera-chi re·angskana. Nikeming ian ta·bilchu mo, ta·bilchu, ia ta·bilchu da·o bilenga, madam bilenga mo, niangbo, chakchike niangpabo. Be·en dal·a dal·a mo pangsanin, be·en baitaba kok tongsarangde ong·aia, kok tongsarang ong·a pangsanin. Giming da·o bang·e biljo, iako matchoteming iaigenok mo. Nikemingna hai an·ching bekbekjana jip jip video-ko niaigenok mo. Agre bekbekoba man·dika, agre bekbekoba an·ching. Dike an·ching joljol video-ko niangaina, bekbek damjana mo. Ripengrang jemangan gital ong·emingna re·bapaengachim angni channel-ona, na·simang angni channel-ko like, share aro subscribe ka·eming dakchakatpabo aro gantirong dakgipakoba sikdepeming donangpana gita gualpanabene. Jemangan angni channel-o gital mande ong·e sokbapaengachim. Na·simangna anga darangnan ka·saa. Darangan jemangan angko ka·sae support ka·engachim, na·songkoba anga support ka·skagen mo. Na·songkoba anga support ka·skagen, darangkon gualjawa. Ta·bilchu bilako an·ching niangna, joljol. Ian ta·bilchu ong·a. Ta·bilchu be·en mo ian, dal·a dal·a, ta·bilchu be·en ian niangbo. Bolbok inggipasani ia ta·bilchude bolbok inggipasa mo. Saiarangda knapila ta·bilchuni bimingkon. Bolbok inggipasa. Ian a·ba jamadalma mai ingipa jamadal ong·a. Dakeming ia te·rik bijak agipajok i·sal mi cha·chakna iakode. Dakeming ia ta·bilchu, ia kokchengo ta·bilchu kokchengsa man·jokmo. Kokchengsa dongkuja, gapade gapsrangja. Panggnini ian, panggnison bilaiamo. Dakeming ia sakal baganrang, sakalrangkoba niangjilbomo. Dakeming sakal ine agana chingode na·songchi mai. Banggal ku·sikchi jakkalama, maichi jakkalama. Banggal ku·sikchide anarosmo. Dakeming mitelbejok. Na·simang sakantiko nisoenggipa sakantikon mitela. Da·alni video-de iasan ong·aignok, blog video-de na·simang niksoaha. A·bao mai mai dakgipa bosturang donga. Dakemingna anga da·sio agangimin gita, jemangan angming golpona gita skengachim, aro banoba grongna gitarang skengachim, angni contact number-rangko ra·grikna gita skengachim, aro na·songna anga agangimin gita kamrangba man·gen, kamrangba ka·na gita man·gen na·simang. Angni description-o anga link on·ata, angni Facebook page-ni link-ko. Dakemingna na·simang sakantian angni link on·gipao follow ka·pabo, follow ka·eming angna call-rangko ka·bo, contact ka·bomo. Dakemingna da·alni video-ko nisoenggipa sakantikon mitelbea. Jemangan angni video-ko nisoengachim, gital mande ong·genchimode channel-ko like, share aro subscribe ka·eming dakchakatpabo. Na·simang angni video gital upload ka·o gitalgipa notification-rangko aro gitalgipa information-rangko man·songde. Bye bye.